fell-awen ay atmaten d tisetmatin Leqbayel. Wissen d acu d ixemmimen-nwen akken tettḥessisem i nnubat n ccehrayen-ayagi merra? Amezwaru nehder-awen ɣef lḥuriya-nni i yebɣa ad aɣ-d-yefk Rebbi deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Imir n ccehṛ-agi iɛeddan, smektiɣ-awen ɣef leɛtab d ujerreb yettilin deg ubrid n lmumen yebɣan ad isellem iman-is s lekmal i Rebbi. Mačči d abrid isehlen. Ma tesliḍ i nnubat-agi merra, imken tebdiḍ ad testeqsiḍ iman-ik, acu yellan d rrbeḥ fell-i deg ubrid-agi n Lmasiḥ? Fehmeɣ s wayen sliɣ belli ma yella uɣaleɣ d amasiḥi, ur ttiliɣ ara d aḥerri akken qqaren. Ad uɣaleɣ kan d amaxuf, d amerhun. Acu yellan fell-i deg ubrid-agi n Sidna Ɛisa? Akka i teqqareḍ ɛni? Bɣiɣ ad k-seqsiɣ, ay gma, acu yellan di lḥayat-ik tura lweqt-agi? Tferḥeḍ neɣ teɛyiḍ deg iman-ik? Teɛyiḍ di lḥala-k, imken teqqareḍ lmut axir. Ittwakteb ma yella walbeɛḍ deg Lmasiḥ, d lxelq ajdid. Leḥwayeǧ-nni yettilin deg-k, ayen tesɣunfuḍ tura, ad ɛeddin, ma yella teffreḍ deg Lmasiḥ, netta izedɣen deg wul-ik. Bɣiɣ i kra n nnubat ad nmeyyez acu nettuɣal, acu nerbeḥ, ma nella deg Lmasiḥ. Isehel ad nini s uqemmuc bɣiɣ ad tebɛeɣ Sidna Ɛisa. Lameɛna ilzem-aɣ ad nefhem acu i aɣ-ittrajun, acu ara neqbel ɣur-s, acu ara d-nuɣal deg-s imiren. I kečč kan a Sidna Ɛisa, i kečč s wul iferḥen, i kečč tudert-iw merra, ddu-yi daymen. I kečč kan a Sidna Ɛisa, i kečč s wul iferḥen, i kečč tudert-iw merra, ddu-yi daymen. I kečč kan, i kečč kan, ya Lmasiḥ, i kečč kan. Ad awen-ɣreɣ kra imeslayen n yiwen n ṛṛasel iketben i wid itebɛen Sidna Ɛisa zik, yenna-yasen: "Deg Lmasiḥ nesɛa lefdi s idammen-is, lɛafu n ddnubat-nneɣ." Win izemren ad yini s ttaḥqiq, deg Ɛisa Lmasiḥ sɛiɣ lefdi s idammen-is, lɛafu n ddnubat-iw, d amerhun neɣ d aḥerri? Ittwakteb ulac maḍi aḥkam ɣef wid illan deg Ɛisa Lmasiḥ, alaxaṭer lqanun n ṛṛuḥ d tudert deg-s iserreḥ-iyi si lqanun n ddnub d lmut. Ataya lmeɛna lefdi s idammen n Lmasiḥ. Ur nettbedday ara ɣer lḥisab d lɛiqab, lameɛna nekka-d seg lmut ɣer tudert deg-s. Deg-s ttwaɛfan-aɣ ddnubat-nneɣ s idammen-is yenɣlen fell-aɣ. Mazal 10 yyam akka, ad tɛeggdem lɛid tameqqrant. Imken tuɣeḍ ayagi ikerri-nni ara tezluḍ kečč ilan mazal d ineslem. Ɛni tzemreḍ ad tiniḍ s ttaḥqiq, ttwaɛfan-iyi ddnubat-iw f ddemma idammen ikerri yenɣlen ilindi deg ufrag-iw? Ma tzemreḍ, acu ɣef ihi ara tezluḍ tikkelt nniḍen aseggas-agi? Neɣ imken teqqareḍ, acu d ddnub ay sɛiɣ nekkini? Deg leɛmer ay nɣiɣ yiwen, xeddmeɣ kan lxir. Ad zluɣ deg lɛid-agi alaxaṭer d lɛadda n tmurt. Awal Ṛebbi yessefhem-aɣ-d ulac lxilaf gar medden, denben akk. Ur ittaweḍ yiwen ɣer lɛaḍima Ṛebbi. Terẓeg-nni i d-ittalin deg wul-ik, tismin d texṣart, ɛni ad ttubeṭṭlen s lxir-nni txeddmeḍ? Ṛebbi isemma-yasen akk d ddnub. Ufiɣ nekkini acḥal tidet ilan deg imeslayen-agi yettwafen deg wawal Ṛebbi, yeɛni mi bɣiɣ ad xedmeɣ lxir, ccer iqqen-d ɣur-i. Amzun llan sin lerwaḥ deg-i ittnaɣen wa s wa. Ɣef wayagi, neḥwaǧ akk lefdi s idammen n Lmasiḥ, netta ur nxeddem ara maḍi ddnub, iṣfa. Deg uqemmuc-is, ulac ddɣel. Netta mi t-regmen, ur yerri ara rregmat. Mi t-sɛettiben, ur isagud ara maḍi. Lameɛna isellem iman-is i Ṛebbi iḥekmen s lḥeqq. D Ṛebbi iseɣlin f Lmasiḥ ddnubat n wat ddunit merra. Nukni yellan deg Lmasiḥ, Nqebbel tarzeft-agi-ines, nessen iwwi deg iman-is ddnubat-nneɣ deg lǧetta-s, mi yemmut s umḥeqq-is ay neḥla. Alaxaṭer numen ayen i aɣ-d-iḥeqqeq Ṛebbi deg wawal-is. Ɣef wayagi i d-icehhed yiwen zik ɣef Lmasiḥ, ataya, izimer Ṛebbi itekksen ddnubat n wat ddunit. I kečč kan ay izimer Ṛebbi, i kečč illan d amsellek, i kečč kan immuten fell-i, ad iliɣ daymen inek, i kečč kan ay. Imken akken tettḥessisem, tmeyyzem ayen teslam, teqqarem: "Acu ɣef ara yeḥkem Ṛebbi s lmut ɣef uḥeqqi am Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yerna nessen ur immut ara, ila yiwen nniḍen immuten deg umkan-is?" Aytmaten d tisetmatin, lektub sfehmen-aɣ-d Ṛebbi isseḍher lmaḥiba-ines fell-aneɣ, mi mazal-aɣ d imednuben, isseɣli-d f Lmasiḥ leɛquba ay nuklal nukni, iwakken ass n lḥisab ur ittili wara ḥkam ɣef wid ilan deg Ɛisa Lmasiḥ, i wid iddurin seddaw leɛnaya-ines, i wid iḥlan s umḥeqq-is netta. Ɛni telliḍ gar-asen kečč, kemmini? Ila lmital ɣef yiwen uqcic ileɛɛben s ddabex zdat uxxam n lǧiran-is, yerẓa ṭṭaq-nsen. Yemma tezɛef fell-as, tenna-yas: "Rju kan ad d-yuɣal baba-k, ad tqebleḍ tiɣrit." Yuɣal-d baba-s tameddit-nni s lxedma. Mi yesla ayen yeḍran, yenna-yas i mmi-s: "Ddu yid-i tura, nruḥ ɣer lǧiran. Kečč ad asen-teṭṭalbeḍ ssmaḥ, ma d nekk, d nekk ara ixellṣen ṭṭaq ajdid." Ataya, aytmaten d tisetmatin, lmital yesɛan aṭas n lmeɛna fell-aɣ. Nedneb akk, neḍlem, am uqcic-nni. Lameɛna ma nettqir s ddnubat-nneɣ, Ṛebbi, am baba-s n uqcic-nni, illa d ṣṣadeq, d aḥeqqi, ad aɣ-yeɛfu, ad aɣ-iṣeffi si lbaṭel-nneɣ akk, imi d netta ara ixellṣen ṭṭlaba-nneɣ. D Sidna Ɛisa iqeblen sɣur Ṛebbi ad ixelleṣ ṭṭlaba-nneɣ s idammen-is iṣfan. Ɛni yugi aqcic-nni mi s-yenna baba-s: "Ad xellṣeɣ ṭṭaq ajdid iwakken ara tettuserrḥeḍ kečč"? Aytmaten d tisetmatin, anwa d amerbuḥ ma mačči d win yesɛan ttḥeqqiq belli ttwaɛfan-as ssiyat-is, tettwaxelleṣ ṭṭlaba-ines zdat Ṛebbi? Qir s ddnub-ik iḍ-agi, dɣa ad k-yeɛfu Ṛebbi ɣef wudem n Ɛisa Lmasiḥ. Deg Ɛisa Lmasiḥ nesɛa lefdi. Deg Ɛisa Lmasiḥ nesɛa diɣen tudert. Ittwakteb: "Ifka-aɣ-d Ṛebbi tudert n dayem." Tudert-agi tella deg Ɛisa Lmasiḥ, ilan d ṣṣifa Ṛebbi. Win yesɛan Lmasiḥ yesɛa tudert. Win ur nesɛi ara Lmasiḥ ur yesɛi ara tudert. Kečč, kemmini ttḥessisen, acu d tudert-ik? Acu d tudert-im kemmini? Wa ad yini: "Tudert-iw, ḍebbreɣ f iman-iw, xeddmeɣ ayen yehwan. Deg wayagi ttafeɣ lefṛaḥ." Imken tayeḍ ad tini: "Tudert-iw, d tameḥbust ay lliɣ. D baba neɣ d argaz-iw i yettḍebbiren fell-i. Ttaɣeɣ awal-is, ttnawaleɣ i wat uxxam, di ṭṭaɛa-agi ttafeɣ lehna, lameɛna ulac lefṛaḥ. Ttidireɣ di lḥezn d ṭṭlam." Akka i yella lḥal dima i win ittḍebbiren f iman-is, neɣ ittkellen f yiwen nniḍen deg ddunit. Win ittkellen f Ṛebbi d awal-is i yellan d amerbuḥ. D Ṛebbi i yennan deg wawal-is, deg Ɛisa Lmasiḥ tella tudert s ṭṭaqa. Tudert-is tella d tafat deg yimdanen. Mi ara tecɛaceɛ tafat-is deg ṭṭlam n ddunit, ama deg lburj ugellid, ama deg lɣerbi uẓawali, ṭṭlam ilan ur tt-iɣellib ara. Sidna Ɛisa Lmasiḥ ilan d tafat n ṣṣeḥ, tafat sɣur Ṛebbi, yusa-d ɣer ddunit, iwakken ɣer ass-agi ad inewwer mkul bunadem ara yamnen yis. Igad irkul ara t-iqeblen d ameslak-nsen, ittak-asen tazmert ad uɣalen d arraw n Ṛebbi nutni, yeɛni igad yumnen s yisem-is. Ṛebbi d tafat, ulac deg-s ṭṭlam maḍi. Ma nebɣa ad nsusmi d arraw-is, ula d nukni issefk-aɣ ad nuɣal d arraw n tafat. Ma neqqar nemɛacer yid-s, lameɛna nteddu di ṭṭlam n ddnub, nettskiddib. Lakin ma nteddu di tafat akken illa netta di tafat, nemɛacer yid-s, wway gar-aneɣ diɣen. Deg ubrid-agi i yella lefraḥ ittdumun. Amek ihi ara tafeḍ lefraḥ-agi n tudert s ṭṭaqa i yebɣa ad k-d-ifk Ṛebbi i mkul yiwen? Issefk tikkelt nniḍen ad d-nuɣal ɣer lefdi n Sidna Ɛisa, i sɛan wid i t-iqeblen d ameslak-nsen, lefdi s idammen-is, lɛafu n ddnubat-nneɣ, tudert n dayem. Abrid n Sidna Ɛisa ur yeshil ara. Ad naf deg-s leɛtab d unezgum am medden akk. Ad naf tikwal aqehher diɣen f ddemma n yisem-is. Lameɛna nesɛa ttaḥqiq belli ulac ayen ara ɣ-iferqen nukni yid-s ma nella d arraw-is. La diq, la ccedda, la aqehher, la laẓ, la aɛru, la lxuf, la iskin, la lmut, la leḥkumat, la ula yiwen n lxelq nniḍen ur yezmir ad aɣ-iferq d lmaḥiba n Ṛebbi yellan deg Ɛisa Lmasiḥ. Lḥemdullah, lḥemdullah, deg-s nesɛa lefdi, lɛafu n ddnub, tudert tajdiṭ, la akk d tafat, yerna nezmer deg-s ad nuɣal d lɣalbin s tazmert n Ṛṛuḥ-is izedɣen wul mkul win yettufdan, ɣas illa di lḥala yuɛren. Menniɣ-awen lemɛacra am tagi deg ddunit-nwen, ay atmaten d tisetmatin. Sidna Ɛisa ittraǧu-ken tura. Amin. Lǧawab n Ṛebbi d yiwet tektabt ara ceggɛeɣ ddurt-agi i win yebɣan ad ifhem akteṛ ɣef wayen i yezmer ad iqabel deg Ɛisa Lmasiḥ. Ketbet ihi i La Ṭawes, quartier du Jas, 13950, Cadolive, France. Ceggeɛ diɣen lɛelwan-ik i wakken ara tqableḍ lǧawab n Ṛebbi ara nceggeɛ i mkul win ara ɣ-yektben ddurt-agi. Kteb i La Ṭawes, quartier du Jas, 13950, Cadolive, France. Mlilet yid-neɣ lḥad i d-iteddun ad nernu lehdur ɣef tikci n lerẓaq Ṛebbi ara yettunefken i kul win i tt-ittqelliben lemɛacra ikemlen yid-s. Ad wen-ibarek Ṛebbi. Ma yella dinna i telliḍ imi semren agellid-iw. Ma yella dinna i telliḍ imi seflan, flan ifassen-is. Ma yella dinna ay telliḍ, regmen agellid-iw. Ma yella dinna ay telliḍ, regmen agellid-iw. Agellid-iw, agellid-iw, amsellek-iw. Agellid-iw, agellid-iw, amsellek-iw. F ddula n lxir, ittɣeccef wid iḍaɛen, yettnadi. Lbaṭel gmi-s ur yelli i wi yaɣen tazmert Ṛebbi.